Pelgrini gümnaasiumi 100. juubeli puhul on toimumas siis korvpalliturniir meie koolis. Ja nagu siin näha, mängivad meie kooli gümnasistid ja meidi vanemad viivistused. Just on äsja ära olnud mäng meie kooli õppiliste vahel ja nooremad viivistuste vahel. Ja me, noh, kõigil on lõbus, kõigil on hea olla vaatajad, siin vahepeal veits lihkemalt, praegu veits vähemaks jäänud. Aga inimestele väga meeldib ja kõik on väga tore ja korvi tuleb ja nagu kuredi lepas reega ikka. Et siuke feedback praegu on, et nagu in and out. Ja oleme saanud mängiga kätte, et tegu on Henri Ahvenega ja et siis kuidas sulle praegune turniir tundub? Kuna ma olen praegust ühe mängu mänginud, siis ei oska öelda, aga iseenesest on tore ettevõtmine küll. Jah. Ja mis sa arvad nagu teistest meeskondadest? Teistest meeskondadest? Sümpaatsed vennad on kõik koos, et hästi arvab midagi. Mõnus on palli patsutada. Väga hea, väga hea. Ja on mingid teisi sõnuga lõpp lisada? Mis siin ikka, et toredad inimesed võtavad sellised ettevõtmised, et korraldada siis juubeli raames selline üritus nagu korvpalliturniir. Nii. Väga hea. Kuidas sul endal on, kuidas see korvpall on jäänud unarusse või mängid ikka edasi? Kui natukene ikkagi mängin, jah, et päris nagu õllekõmuks ei taha ära minna, et tegelikult on hea nest liigutada, jah, kuidagi. Mängin. Kui toimuks selline asi nüüd lähemal ajal uuesti, et oleks nõus uuesti olema? Kindlasti, et see on hea, muidugi. Jah? Suur tänu! Kuule muidugi, ta oli. Hea töö! Ilust mängu!